အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့အမ knowledge sharing လုပ်ပေးမယ်ခေါင်းစဉ်လေးကတော့ acute retention of urine ဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးပြောချင်တာကတော့အမက urologist လည်းမဟုတ်ဘူး well experienced senior surgeon လည်းမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ lecture တစ်ခုအနေနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့အမသိတဲ့လောက်ကလေးကိုတတ်နိုင်သမျှ knowledge sharing လုပ်ပေးတာဖြစ်ပါတယ် retention of the urine ဆိုရင်တော့အားလုံးလည်းသိပြီးသားပါ inability to pass urine စီးမသွားနိုင်ဘူးပေါ့ onset ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ acute chronic နဲ့ acute on chronic ဆိုပြီးတော့၃မျိုးခွဲလို့ရပါတယ်retention of the urine ကြောင့်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် physiology of the micturition ကိုသိထားဖို့လိုပါတယ်။ဒီပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ bladder မှာဆိုလို့ရှိရင် detrusor muscle ရှိရယ်။နောက်တစ်ခုကကျတော့ urethra မှာဆိုလို့ရှိရင် male urethra မှာဆိုရင် internal sphincter နဲ့ external sphincter ဆိုပြီးတော့ရှိရယ်။ female urethra မှာတော့ external sphincter ဆိုပြီးတော့ရှိရယ်။နောက်သူတို့ရဲ့contraction တွေ relaxation တွေကို control လုပ်တဲ့ parasympathetic nerve supply sympathetic nerve supply နဲ့ somatic nerve supply ရှိရယ်နောက်တစ်ခုက central control ရှိရယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့micturition မှာဆိုလို့ရှိရင်အကြမ်းများအဖြစ် failing phase နဲ့ voiding phase ဆိုပြီးတော့ two phase ရှိပါတယ် failing phase မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ detrusor muscle relaxation နဲ့ bladder distension and sphincter contraction ဖြစ်ပြီးတော့ voiding phase မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ detrusor muscle contraction နဲ့ sphincter relaxation ဖြစ်ပါတယ်phase မှာ hold လုပ်ထားနိုင်တဲ့ bladder ရဲ့ normal capacity ကတော့ 300 to 400 ml at the daytime and 800 ml at the night time ဖြစ်ပါတယ် first act to void urinate ကတော့ 250 ml ဆိုလို့ရှိရင်စပြီးတော့ဖြစ်တယ်လို့ပြောပါတယ် acute retention of urine it is a painful inability to void with the relief of pain following drainage of the bladder the patient will present with inability to void urine over the several hours and painful distended bladder either visible or palpable and dullness on percussion chronic retention of urine ကကြတော့ non-painful bladder distension which remains palpable or percussible after the patient has passed urine. That means high residual volume ပေါ့လူနာစီးလုံးဝမသွားနိုင်တာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့စီးသွားတယ်သွားပြီးတဲ့အချိန်အထိကိုပဲ bladder distension ကကျန်နေတာ acute နဲ့ chronic ရဲ့အဓိကကွာခြားချက်ကတော့ pain ဖြစ်တယ် acute မှာဆိုလို့ရှိရင် pain ရှိပြီးတော့ chronic မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ non painful bladder distension ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ high residual volume ကိုပြောမယ်ဆိုတော့ normal residual volume ကိုသိထားဖို့လိုပါတယ် normal person တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် residual volume က less than 2 ml အထိတောင်မှရှိနိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ less than 50 ml အထိကို normal residual volume လို့ပြောလို့ရပါတယ်now total voided volume ရဲ့ less than 10% of residual volume ကိုဆိုလို့ရှိရင်လည်း insignificant လို့ပြောလို့ရပါတယ် now chronic retention of urine မှာ palpable bladder ဆန်းမိရမဆန်းမိဘူးဆိုတာကတော့ဆန်းတဲ့လူရဲ့ medical skills နဲ့ patient ရဲ့ status အပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်chronic retention of urine ကြတော့ patient with chronic retention who suddenly become unable to pass urine and it is usually painful ပေါ့နော်အဲ့တော့ acute retention နဲ့ acute on chronic retention နဲ့ကိုဘယ်လိုခွဲမလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ urine volume after catheterization catheter ထည့်ပြီးတဲ့အချိန်မှာထွက်လာတဲ့ urine volume ပေါ်ကိုမူတည်ပြီးတော့ခွဲပါမယ်less than 800 ml ဆိုလို့ရှိရင် acute retention of urine လို့သတ်မှတ်ပြီးတော့ more than 800 ml ဆိုလို့ရှိရင်တော့ acute on chronic retention of urine လို့သတ်မှတ်ပါတယ်ဒီသုံးမျိုးထဲမှာ acute retention of urine အကြောင်းအဓိကထားပြီးတော့ပြောသွားမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ causes of acute retention of urine လို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်male နဲ့ female တွေရဲ့ urogenital system ကမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ causes တွေကလည်းမတူနိုင်ပါဘူးadult male တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် mechanical obstruction of the urethra due to prostatic enlargement for example BPH carcinoma of the prostate and urethral stricture probably due to repeated catheterization or injury or infection, something like that. And bladder neck stenosis, bladder carcinoma, blood clots in the bladder in case of cross hematuria, and meatal stenosis. As an inflammatory cause, acute urethritis, acute prostatitis, and prostatic abscess. And another cause is the traumatic cause. urethral rupture ပေါ့နော်stratal injury လို့ဟာမျိုးပေါ့ပုံလေးကတော့ဒါ stratal injury ရဲ့ပုံလေးကိုပြထားတာပါas a preputial cause
Phimosis and paraphimosis are common. Meatal ulcer with scabbing, meatal stenosis, congenital urethral stenosis, posterior urethral valve, phimosis နဲ့ paraphimosis တွေကလည်း retention of urine ကိုဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းတွေဖြစ်ပါတယ်။အမျိုးသမီးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ retroverted gravid uterus and pelvic prolapse like cystosis, uterine prolapse, rectosis, infected pelvic mass like uterine tumor, ovarian tumor, rectal tumor, and urethral diverticulum. And in case of post-surgery for stress incontinence. And patients with the Fowler syndrome. Fowler syndrome occurs in a perimenopausal woman presenting with the AROU due to the impaired relaxation of the external sphincter. It is sometimes associated with a polycystic ovary disease. Male or female နှစ်ယောက်စလုံးမှာရနိုင်တာတွေကတော့ vesical and urethral calculi, neurological disease တွေဖြစ်တဲ့ spinal cord injury တို့ spinal bifida တို့ multiple sclerosis တို့ Guillain-Barré syndrome တို့ detrusor spinal ဒီဆိုင်တဲ့ကြီးအောင်ဖြစ်စေတဲ့ cause တွေပေါ့နော်သူတို့တွေကလည်း AROU ရနိုင်တယ်။နောက် drugs တွေပေါ့ drugs တွေမှာဆိုရင် antihypertensive drugs ဖြစ်တဲ့ nifedipine တို့နောက် hydralazine တို့နောက်တစ်ခါ anticholinergic drugs တွေပေါ့ atropine တို့ antidepressant တွေမှာဆိုရင်လည်း amitriptyline တို့ nortriptyline တို့နောက် opiate analgesic တွေဖြစ်တဲ့ fentanyl တို့ morphine တို့တွေပေါ့အဲ့ဒီဆေးတွေကြောင့်လည်း AROU ရနိုင်တယ်။နောက် pelvic surgery လုပ်ထားတဲ့လူနာတွေပေါ့radical hysterectomy လုပ်တဲ့လူနာတွေတို့ APR တို့ ARR တို့လုပ်ထားတဲ့လူတွေမှာလည်း post-op မှာ AROU ရနိုင်တယ်။နောက် painful perianal condition ဖြစ်တဲ့ hemorrhoidectomy patient တို့fistulectomy တို့ fissurectomy တို့လုပ်ထားတဲ့လူနာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း post-op မှာ AROU ရနိုင်တယ်။ diagnosis confirmation အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘယ်နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ် history နဲ့ examination ကအဓိကပဲပေါ့နော် history ကတော့ရှင်းပါတယ်ဘာနဲ့လာမလဲဆိုရင်လူနာစီးမသွားနိုင်ဘူးဗိုက်တင်းလာတယ်ဗိုက်နာလာတယ်ပေါ့အဲ့တော့တခြား associated symptoms တွေရှိမရှိမေးရမှာပေါ့အရင်တော့ hematuria ရှိလားတို့ dysuria ရှိလားတို့နောက် dribbling တွေရှိလားတို့နောက်တစ်ခါ loin pain တွေရှိလားတို့အဲ့ဒါတွေမေးရမှာပေါ့နောက်တစ်ခါသူ့ရဲ့ symptom ရဲ့ onset ပေါ့ onset ကဘယ်လောက်ကြာပြီလဲဆိုတာမေးရမှာပေါ့နောက်ဒီ underlying cause ကိုသိဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့medical history တွေမေးရမယ် surgical history တွေမေးရမယ်နောက် trauma history ရှိမရှိတို့ radiation history ရှိမရှိပေါ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ AROU ဖြစ်စေတဲ့ medication history တွေကိုမေးရမှာပေါ့ examination မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ထုံးစံတိုင်း abdominal examination လုပ်မယ်lower abdominal distension with the dullness on percussion in SPA area နဲ့လာမှာပေါ့နောက်လိုအပ်လို့ရှိရင် urogenital system examination ကိုလည်းဆန်းရမယ်အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင် injury တွေတွေ့နိုင်တယ်နောက် perianal hematoma တွေတွေ့နိုင်တယ်နောက် discharge from urethral meatus တွေတွေ့နိုင်တယ်ပေါ့နောက် digital rectal examination ကလုပ်ရမယ်ပေါ့ digital rectal examination လုပ်လို့ရှိရင် rectal mass တွေတွေ့နိုင်တယ် impacted stool တွေကြောင့်မလို့ AROU ရတာတွေ့နိုင်တယ်နောက် prostate ပေါ့ prostate မှာဆိုလို့ရှိရင်enlarged smooth surface prostate ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ BPH တောင်ဖြစ်တာလားနောက်တစ်ခုကကြတော့hard irregular surface prostate ဆိုလို့ရှိရင် CA prostate ရှိနေရလားနောက် perianal sensation ရော normal ပဲလား perianal reflex တွေရှိရလားလို့ဆန်းရမယ်neuropathy patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် reflex တွေ sensation တွေ impair ဖြစ်နေတာမျိုးတွေနဲ့တွဲပြီးတော့လာတတ်တယ်ပေါ့ဒီ slide လေးကတော့ဖြစ်နိုင်တဲ့ underlying cause တစ်ခုချင်းစီရဲ့လာနိုင်တဲ့ history နဲ့ physical examination တွေကိုexample အနေနဲ့ရေးပြထားပါတော့male တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် fever နဲ့လာတယ် dysuria rectal or perineal pain တွေနဲ့လာတယ်ဒီဟာရီဆန်းလိုက်တဲ့အခါမှာ tender bulky one prostate ရှိနေရဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကကြတော့meatus ကနေပြီးတော့ discharge တွေထွက်နေရဆိုလို့ရှိရင် acute bacterial prostatitis ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နောက် BPH patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် previous history of urinary retention တွေနဲ့လာနိုင်တယ် dribbling တို့နောက်တစ်ခုကကြတော့ hesitancy တို့နောက် thin stream of urine တို့အဲ့ဒီ BPH နဲ့ပတ်သက်တဲ့ history တွေနဲ့လာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာရီဆန်းကြည့်ရဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း enlarged firm non tender non nodular prostate တွေ့ရမှာပေါ့ normal prostate လည်းဖြစ်နိုင်တယ်median lobe enlargement ကြောင့်ရတဲ့ AROU မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာရီမှာ normal prostate ပဲဆန်းလို့မိနိုင်တယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ phimosis တို့ paraphimosis တို့ကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တာပေါ့
area solution တော့ရှင်းပါတယ် examination မှာ edema of the gland penis ရှိမယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ foreskin က retract လုပ်လို့မရတာကိုတွေ့ရမယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း retracted foreskin က constricting ring လို့ဖြစ်နေပြီးတော့အဲ့လို mark edema နဲ့ရှိနေတာမျိုးတွေ့ရမှာပေါ့ paraphimosis မှာဆိုလို့ရှိရင်နောက် prostate cancer ဆိုလို့ရှိရင်လည်းpatient ကmalignancy ရဲ့ sign တွေဖြစ်တဲ့ weight loss တို့ constitutional signs တွေ symptoms တွေနဲ့လာမှာပေါ့နောက်တစ်ခုက DRE မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ normal or enlarged prostate တွေ့ရမယ်ပေါ့prostate ကပတ်ဖြစ်ခြင်းလည်းဖြစ်မယ်ဖြစ်ခြင်းမလည်းဖြစ်မယ်ဒါပေမဲ့ heart inconsistency နောက် irregular surface ဆိုပါတော့လည်းပြောတတ်တယ်နောက် woman female တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ cystocy တို့ rectocy တို့ uterine prolapse တို့ဒါတွေက genital system examination ဆန်းလိုက်လို့ရှိရင်တွေ့ရမယ်နောက် uterine fibroid တွေ pelvic mass တွေ malignancy တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်း abdominal examination ဆန်းလို့ရှိရင်တွေ့ရမှာပေါ့နောက် vulvovaginitis တွေကြောင့်ရတဲ့အရာဆိုလို့ရှိရင်လည်း vaginal discharge တွေတွေ့ရမယ် vaginal pruritus တွေရှိမယ် dysuria တွေရှိမယ်ပေါ့နော်ဒီကတော့ male female နှစ်ယောက်စလုံးမှာဖြစ်နိုင်တဲ့ causes တွေရဲ့ history နဲ့ physical examination ပေါ့နော်နောက် tumor တွေဖြစ်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ inflammation cause တွေ infection cause တွေ fecal infection တွေနောက် neurogenic bladder ပေါ့နောက် diabetic neuropathy လိုမျိုးတွေဆိုရင် common ဖြစ်တဲ့ cause တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကိုပြောထားတာပါပြီးတော့ history နဲ့ examination ပြင်laboratory investigation တွေလုပ်လို့ရတယ် radiological investigation တွေလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် KUV တို့ ultrasound တို့ပေါ့နောက်treatment အနေနဲ့ကတော့အရင်ဆုံးAROU ကြောင့်မလို့ patient ခံစားနေရတဲ့ symptoms တွေ discomfort တွေကိုသက်သာအောင်လုပ်ပြရမယ်ပြီးတော့မှပဲ underlying cause ကို treat လုပ်ရမယ်ပေါ့နော်အရင်ဆုံးကတော့ ပိန်းသက်သာဖို့အတွက် analgesic ပေးမယ် risk of infection ရှိရဆိုလို့ရှိရင် antibiotic ပေးမယ်ပေါ့ urinary retention ကို relief ဖြစ်စေဖို့အတွက်ကတော့ stimulation of the bladder contraction urethral catheterization suprapubic puncture suprapubic catheterization ပေါ့နည်းအမျိုးမျိုးနဲ့လုပ်လို့ရတဲ့အထဲမှာ patient ရဲ့ presenting symptoms background history နဲ့ underlying cause တွေနောက်တစ်ခါကျတော့ကိုယ်မှာရနိုင်တဲ့ available equipment တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ most suitable method တစ်ခုကိုရွေးပြီးတော့apply လုပ်ပေးရမယ် Stimulation of the bladder contraction ကိုဘယ်လိုလူနာမျိုးတွေမှာပေးလို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင် perianal operation တွေလုပ်ထားတယ်ပိန်းကြောင့်မို့လို့AROU ရနေရဆိုတဲ့လူနာမျိုးတွေမှာ analgesic လေးပေးလိုက်ရင် ice packing လေးပေးလိုက်လို့ရှိရင်သက်သာသွားမယ်တချို့လူနာတွေဆိုလို့ရှိရင်ဝက်ထဲမှာလူတွေကအများကြီးနဲ့privacy မရှိဘူး toilet တွေဘာတွေကိုထသွားဖို့မဖြစ်နိုင်တဲ့အခြေအနေမှာဆိုလို့ရှိရင် psychological tension ကြောင့်မို့လို့စီးမသွားနိုင်တော့ဘဲနဲ့ AROU ရနေတဲ့သူတွေရှိရပေါ့နော်အဲ့လိုလူနာတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူ့အတွက် private ဖြစ်မဲ့ area လေး relax ဖြစ်စေမဲ့အခြေအနေလေးတစ်ခုဖန်တီးပေးလိုက်လို့ရှိရင်ဒီစီးသွားနိုင်သွားမယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ရေစီးနေတဲ့အတန်လေးတွေကိုကြားလို့ရှိရင်စီးသွားနိုင်တယ်လို့လည်းပြောတယ်Urethral Catheterization Catheterization ကတော့ဆရာတို့ဆရာမတို့အားလုံးသိပြီးဖြစ်မှာဖြစ်ပေမဲ့ဆေးကမ်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆေးရုံမှာပဲဖြစ်ဖြစ် junior doctor တွေနဲ့မဖြစ်မနေလုပ်ရမယ့်ဟာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပြန်ပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ်indications တွေအနေနဲ့ကတော့diagnostic therapeutic နဲ့ prophylactic ဆိုပြီးတော့သုံးခုခွဲပြီးတော့ပြောပါမယ် diagnostic မှာဆိုလို့ရှိရင် to differentiate the other pelvic mass from distended bladder therapeutic မှာဆိုလို့ရှိရင် to relieve the bladder obstruction to monitor the urine output in unconscious patient or in patient with the renal failure as a stent after urethroplasty as a channel for intravesical chemotherapy for the prophylactic purpose to prevent bladder injury during pelvic surgery for example lower segment cesarean section abdominal perineal resection anterior restorative resection and to prevent urine leakage and suture breakdown after the operation like vesicovaginal fistula repair or rectovaginal fistula repair Contraindications အနေနဲ့ကတော့အဓိကကတော့ urethral trauma ပေါ့နော်ဒီ straddle injury တို့ multiple injury with pelvic fracture တို့တွေမှာ urethral trauma ရှိရယ်urethral tear ရှိရယ်လို့တန်တရားရှိရယ်ဆိုလို့ရှိရင် catheterization ကိုမလုပ်သင့်ပါဘူးအဲ့တော့ examination လုပ်တဲ့အချိန်မှာmeatus မှာ blood streak တွေတွေ့တာတို့နောက်တစ်ခါကျတော့ scrotal hematoma ရှိတာတို့ digital rectal examination မှာ high riding prostate ရှိတာတို့ဖြစ်နေရဆိုလို့ရှိရင် urethral tear ရှိနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ catheterization ကိုမလုပ်သင့်ပါဘူး
Catheter ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အရင်ဆုံးအနေနဲ့catheter အမျိုးအစားတွေကိုသိထားသင့်တယ်ပေါ့နော် catheter တွေကိုလှုပ်ထားတဲ့ materials တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်အပေါ်ဆုံးက metal catheter ဒုတိယကျတော့ silicone coated latex rubber catheter ဒါ double lumen Foley catheter ပေါ့နော်နောက်တတိယကျတော့ဒါ Nilatan catheter silicone ပေါ့နောက်အောက်ဆုံးကကျတော့ red rubber catheter ပေါ့နောက်တစ်ခါသူတို့ရဲ့ function နဲ့ structure ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ခွဲထားတာရှိရယ် simple catheter self-retaining catheter နဲ့condom catheter ဆိုပြီးတော့ simple catheter မှာဆိုလို့ရှိရင် red rubber catheter ဒါကတော့လူတိုင်းသိရယ်labor room တွေမှာကလေးမထွက်ခင်မှာဆိုလို့ရှိရင် bladder decompression လုပ်ဖို့အတွက် red rubber catheter လေးနဲ့စီးချူလိုက်တယ်ပြီးရင်ထုတ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်နောက် Nilatan catheter ကလည်း red rubber catheter လိုပဲ single lumen ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့သူက silicone နဲ့လုပ်ထားတယ်နောက် self-retaining catheter တွေမှာတွေ့ရများတာတော့ Foley catheter တို့ Melicock catheter တို့ပေါ့နော်Dabesa catheter ကတော့နောက် slide တစ်ခုမှာပုံလေးပါတယ်သူ့ရဲ့ tip လေးက mushroom shape လေးနဲ့ပေါ့နော်condom catheter ကတော့ဘယ်လိုလူမျိုးတွေမှာသုံးလဲဆိုလို့ရှိရင်backbone patient တွေနောက်တစ်ခုက unconscious patient တွေမှာ prolonged catheterization ရဲ့ complication တွေကိုလည်းမရချင်ဘူးနောက် bed wetting ကိုလည်းရှောင်ချင်တယ်နောက် intake output တွေကိုလည်း monitor လုပ်ချင်တယ်အဲ့လို case မျိုးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင် condom catheter လေးတက်ပေးထားလိုက်လို့ရှိရင်အဆင်ပြေတယ်ဒါကတော့ catheter လေးတွေရဲ့ပုံလေးတွေကိုပြထားတာပေါ့နော်အပေါ်ဆုံးကကြတော့ Melicock catheter ပေါ့နောက်ဒုတိယကကြတော့ Dabesa mushroom tip catheter နောက်တတိယကျတော့ triple lumen Foley catheter ပေါ့နောက်အောက်ဆုံးကကြတော့ double lumen Foley catheter ပေါ့နောက်ဒီညာဘက်အောက်ဆုံးမှာပြထားတဲ့ပုံလေးကတော့ဝက်ထဲတွေမှာရောဆေးခန်းတွေမှာရောအမြဲတမ်းတွေ့နေကြ double lumen Foley catheter connected to the urine bag ပေါ့နော်ဒီ slide လေးကတော့ size and color of the catheter ကိုပြချင်တာပေါ့နော်ပုံမှာပြထားတာကတော့ double lumen Foley catheter ရဲ့ color နဲ့ size တွေကိုပြထားတာပေါ့နော်8 franc ဆိုလို့ရှိရင်အနက်ရောင်နောက်က14 franc ဆိုရင်အစိမ်းရောင်18 franc ဆိုလို့ရှိရင်အနီရောင်စသဖြင့်ပေါ့နောက်အောက်ဆုံးကကြတော့ဒီ catheter ရဲ့ channel လေးတွေကို cross section အနေနဲ့ဖြတ်ပြီးတော့ပြထားတာပါနောက်သူ့ရဲ့ wall မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း2 layer ပါတာကိုတွေ့ရမယ် outer layer silicone coated layer နဲ့inner layer ကတော့ natural latex layer ဖြစ်တာကိုတွေ့ရမယ်catheter ထည့်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အရင်ဆုံးအနေနဲ့လိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုရှာထားရမယ်ပေါ့နောက် slide တွေမှာပြမယ့် video ထဲမှာတော့ disposable catheter kit ဆိုပြီးတော့ ready made kit ကိုချပေးထားပေမဲ့ဒီမှာကတော့ကိုယ့်ဘာသာကိုပစ္စည်းတွေကိုလိုက်စုရမယ်ပေါ့နော်အရေးကြီးတာကတော့ universal precaution ကိုစဉ်းစားရမှာဖြစ်တဲ့အတွက် sterile glove, sterile drape, solution for disinfection, cotton swab နဲ့ forceps တွေကိုမမေ့ဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကိုသုံးမဲ့ catheter ကိုကြိုပြီးတော့ရှာထားရမယ်နောက် syringe နဲ့ sterile water for balloon inflation နောက် lubricants ပေါ့ usually lignocaine or xylocaine gel ပေါ့ and urine bagလိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုစုပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့လူနာနာကိုသွားပြီးတော့ catheter မထည့်ခင်မှာမမေ့ရမှာ explain the procedure to the patient prepare for privacy lighting and third person ပြီးရင်တော့ step by step procedure တွေကိုလုပ်သွားရုံပဲပေါ့နော် assist the patient into supine position with the legs separate and feet together for female frog leg position in case of the male patient supine position is enough prepare the sterile field to put on the sterile equipment and apply the sterile gloves check the catheter volume and skin preparation with a disinfectant solution, usually solution 1 and 3, and apply the sterile drape. In the male patient, lift the penis to a position perpendicular to the patient's body and apply light upward traction with a non-dominant hand so that the S-shaped male urethra is changed into single curve urethra, which is the suitable position for the catheterization. If the patient is female, separate the labia using the non-dominant hand. By using the dominant hand to handle the forceps, clean the mucosa around the meatus with a disinfectant solution from inner to outer direction. And then apply the lubricants and wait for 3 to 5 minutes to get the local anesthetic effect. Pick up the catheter with gloved dominant hand, which is still sterile. Identify the meatus and gently insert till the bifid end of the catheter reaches the meatus. Inflate the balloon and draw out the catheter till the balloon anchors at the bladder neck. And then connect the catheter to the drainage system. Secure the catheter to thigh without tension on the tube. Drainage bag should be placed below the level of the bladder.
remove the clamps and dispose the equipment appropriately. The important thing not to forget here is document the size of the catheter inserted, amount of water in the balloon, patient response to the procedure, and assessment of the urine, for example, amount, color, quality on the patient record. Hi, my name's Adam. I'm a final year medical student. Can I check your name? It's Lewis Potter. Great. And what's your date of birth, Lewis? It's the 5th of the 9th, 1988. Okay. I need to insert a catheter to monitor your urine output. This will involve me inserting a small flexible tube into your penis to reach the bladder. It might be a little bit uncomfortable, but it shouldn't be too painful. I'll insert some local anaesthetic into the penis to make the procedure as comfortable as possible. Have you ever been allergic to local anaesthetic? No. Okay. There'll be a member of the nursing staff present throughout to act as a chaperone. Does all of that sound okay? Yeah, that sounds fine. Great. I'll just go and get my equipment ready. I'm going to insert some local anaesthetic now. It might sting a little bit, but it should go numb quite quickly. Now I'm going to insert the catheter. Let me know if you feel any pain. Okay, that's the end of the procedure. Thank you very much. Thank you. To complete the procedure, I would fill out all relevant documentation, making sure to note urine colour, residual urine volume, and any complications.
catheterization မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ technical fault အနေနဲ့ position ပေါ့male patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် penis ကို straighten လုပ်ဖို့မေ့သွားတာတို့နောက် female patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် cystosis တွေ uterine prolapse တွေကြောင့်မလို့ urethra kink ဖြစ်နေတာမျိုးကြောင့်ဆိုလို့ရှိရင်catheter ထည့်လို့မရဖြစ်တတ်တယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့lubricants ကိုတေချာဝင်အောင်ထည့်တာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့အပေါ်ရန်လေးပဲတုပ်ပြီးတော့ထည့်လိုက်တာမျိုးဆိုရင်လည်းထည့်လို့မရတာမျိုးဖြစ်တတ်တယ် urethral fault အနေနဲ့ကတော့stricture တွေရှိနေတာ stone infection ရှိနေတာ meatus stenosis တို့ small and tight preputial opening တို့ကြောင့်လည်း failed catheterization ဖြစ်နိုင်တယ် complications မှာ immediate complication တွေအနေနဲ့ urethral injury တွေရနိုင်တယ် bleeding တွေရနိုင်တယ် infection မှာဆိုလို့ရှိရင် local လည်းဖြစ်နိုင်တယ် systemic လည်းဖြစ်နိုင်တယ်နောက် malposition of the catheter ပေါ့နော် especially malposition of the balloon inflation ကြောင့်မို့လို့ rupture urethra ရနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ foreskin ကို retract လုပ်ပြီးတော့ပြန်အုပ်ပေးဖို့မေ့သွားလို့ရှိရင် paraphimosis တွေဖြစ်နိုင်တယ် long term complication တွေနဲ့ကတော့ catheter blockage တွေရနိုင်တယ် retained catheter ဖြစ်နိုင်တယ်နောက် catheter induced urethral stricture encrustation and stone formation တွေဖြစ်နိုင်တယ် infection ကနေ periurethral abscess အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ fistula အထိတောင်ဖြစ်နိုင်တယ်နောက်တစ်နည်းကတော့ suprapubic puncture ပေါ့နော်urethral catheterization ဖြစ်ဖြစ် suprapubic catheterization ဖြစ်ဖြစ်လုပ်ဖို့အတွက် equipment တွေမရနိုင်တဲ့နေရာမျိုးမှာ patient ရဲ့ symptom တွေကလည်းအရန်ဆိုးတယ် bladder distension ကလည်းများတယ်ဆိုလို့ရှိရင် emergency alternative way အနေနဲ့ suprapubic puncture ကိုလုပ်လို့ရပါတယ် This is the procedure of emergency bladder puncture. Now you can see the bladder how it is distended. It's full of urine. There is stricture of urethra. So we are planning to puncture the bladder just 1 centimeter above of the suprapubic region. I already given the local anesthesia. Now I am puncture the bladder with a IV set. During puncture of the bladder, you just gently pierce to the skin and gently go down to the bladder. It will so easy and wait for to urine come out. Now you will see the urine will come out. Now see the urine will come out. Here is the urine is going. It is a process to be done in emergency. Fix it properly that needle will not displaced and it will not puncture to any other area. So it will be very carefully it will to be fixed up. suprapubic catheterization ပေါ့နော် artificial passage of the urine through the suprapubic area by using a tube which can be done by the two methods percutaneous suprapubic catheterization trocar and cannula method and formal suprapubic cystectomy အောက်မှာပြထားတဲ့ပုံလေးတွေကတော့trocar and cannula ကိုပြထားတာပါဒီဘက်ကအပြာလေးကတော့ဒါ disposable trocar and cannula ပေါ့နော်ညာဘက်မှာရှိတဲ့ပုံကတော့အမတို့ daily practice မှာသုံးနေတဲ့ stainless ပေါ့နော် recycle လုပ်လို့ရတဲ့ stainless trocar and cannula ဖြစ်ပါတယ်သူရဲ့ indication တွေအနေနဲ့ကတော့ to divert the urine in patient with failed urethral catheterization for example AROU due to urethral stone infection or urethral injury ပေါ့ to divert the urine after lower urinary tract reconstruction for example urethroplasty ပေါ့ those who need prolonged catheterization to prevent the catheter-induced urethral injury. Contraindication တွေနဲ့ကတော့ insertion of the SPC is best avoided in patient with known carcinoma of the bladder, patient on anticoagulation and antiplatelet treatment, and patient with previous lower midline incision. Bowel may be stuck to the deep aspect of the scar
leading to potential for bowel perforation. Patient with subcutaneous vascular graft in suprapubic region, for example, femoral-femoral crossover graft, and patient with abdominal wall sepsis. ဒါပေမဲ့အောက်မှာပြထားတဲ့အနီရောင်နဲ့ပြထားတဲ့contraindication 3 ခုကတော့တကယ်တော့ troca and cannula method နဲ့ပဲလုပ်လို့အဆင်မပြေတာလိုအပ်လို့ရှိရင် open formal suprapubic cystostomy လုပ်လို့ရနိုင်ပါတယ်ဒီပုံလေးကတော့ anatomy ကိုပြချင်တာပေါ့နော် suprapubic catheterization လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖြတ်သွားမယ်လမ်းကြောင်းတစ်လျှောက်မှာရှိတဲ့ structure တွေကိုပြချင်တာပါ skin ရဲ့ subcutaneous tissue ရဲ့ linear alba ရဲ့ space of radius ရဲ့ bladder wall ရဲ့ပဲရှိရပေါ့ AROU patient တွေမှာဆိုရင်တော့ bladder distended ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ space of radius က obliterate ဖြစ်သွားပြီးတော့ skin subcutaneous tissue linear alba ကိုဖြတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် bladder ထဲကိုတိုက်ရိုက်ရောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီပုံလေးကတော့ suprapubic catheterization ထည့်ထားတဲ့အချိန်မှာမြင်ရမယ့် vertical cross section ပုံပြထားတာပါ procedure အနေနဲ့ကတော့အရင်ဆုံးpain relief ဖြစ်ဖို့အတွက် analgesic ပေးမယ် infection risk ရှိရဆိုလို့ရှိရင် antibiotic prophylaxis ပေးမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ procedure မလုပ်ခင်မှာဆိုလို့ရှိရင် consent ယူပါမယ် troca and cannula method မှာဆိုလို့ရှိရင် keep the patient in supine position confirm the bladder distension by examination cleaning and draping to create the sterile operating field and local anesthetic is injected into midline skin and abdominal wall 3 to 5 cm above the pubic. Confirm that the swelling is indeed a full bladder by aspiration of the urine through the needle. Local bladder distensionကိုလည်း confirm လုပ်ပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ skin incision ပေးမယ်ပေါ့ skin incision က 5 to 10 mm incision through the skin and linear alba ပေါ့ပြီးလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီ skin incision ကိုဖြတ်ပြီးတော့ troca and cannula ကိုထိုးထည့်မယ်အဲ troca and cannula ထည့်တဲ့နေရာမှာဆိုလို့ရှိရင် direction က downward and caudally ဖြစ်ရမယ်အဲ့လိုဖြစ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုက right handed person ဆိုလို့ရှိရင် patient ရဲ့left side မှာနေရမယ်ကိုက left handed person ဆိုလို့ရှိရင် patient ရဲ့ right side မှာနေရမယ်အဲ့ဒါမှကိုရဲ့ force of direction of the force က downward and caudally ဖြစ်မှာပေါ့ထည့်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ troca ကိုပြန်ဆွဲထုတ်လိုက်မယ်အဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင် cannula တွေကနေပြီးတော့ urine တွေထွက်လာမယ်အဲ့တော့လက်ကလေးနဲ့ခဏထိန်းထားပြီးလို့ရှိရင် cannula တွေကို catheter ကိုထည့်လိုက်မယ် balloon ကိုinflate လုပ်မယ်ပေါ့ပြီးလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီ cannula ကိုနှစ်ချမ်းခွဲပြီးတော့ဖယ်ထုတ်လိုက်မယ်ပေါ့အဲ့လိုဖယ်ထုတ်လို့ရတဲ့ဥစ္စာကြတော့ဒါ disposable troca and cannula တွေမှာပဲအဲ့လိုနှစ်ချမ်းခွဲပြီးတော့ဖယ်ထုတ်လိုက်လို့ရတာအမတို့ဝက်ထဲမှာနေတိုင်းသုံးနေတဲ့ဒီ stainless troca and cannula မှာဆိုရင်နှစ်ချမ်းခွဲပြီးတော့ဖယ်ထုတ်လိုက်လို့မရဘူးနောက်တစ်ခုကသူ့ရဲ့ lumen ထဲကိုဒီ Foley's catheter ထည့်လို့မရဘူးGMS drip set ပဲထည့်လို့ရတယ်blood set တွေပါတယ်ဆိုရင်တော့မှ site ကြီးလို့ထည့်လို့မဝင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီ stainless troca and cannula ကိုသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ထဲကိုထည့်လို့ဝင်မဲ့ drip set ကိုကြိုပြီးတော့ရှာထားရမယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ drip set ကိုထည့်ပြီးတော့cannula ကိုထုတ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင် patient ရဲ့ abdominal wall မှာ anchor လုပ်ဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာကတော့ document ရေးဖို့ပေါ့နော် document the size of the catheter inserted amount of the water in the balloon patient response to procedure and assessment of the urine amount color and quality of the urine All bladder, just staples in the bladder. Yeah, it's all bladder. Alright, so I feel for his pubic bone and then 1 to 2 centimeters above. Usually in the midline, I'm going to go slightly off. Midline is where we go. Okay, so you're drawing up a little bupivacaine Yeah. there to numb him up and do a little betadine for cleaning the area you're going to use. So like I said, I did midline of 2 finger breadths above the pubic bone, and then I'll just go straight down. But it's kind of more like perpendicular to the skin. Exactly. You feel a prick, okay?
And you just give yourself a pretty wide field of numbing then. Yeah. Okay. So the distance between the skin and the bladder here is probably how many centimeters would you think? Everybody's different depending on how big they are. Yeah. He's probably not too far. Okay. He's probably... So the length of that needle may almost be... It may be almost enough, but the way you check is once you've kind of allowed yourself to numb up a bit, you check your depth with the spinal needle. With the spinal needle. So again, just trying to stay. You'll feel a poke. You feel this? No, not at the moment. Okay. So you just want it to be deep enough Okay. and wide enough for your trocar, Okay. which is that. Then I just confirm my trajectory, aiming a little bit more towards the pelvis. Sure. And then you should be able to pull back on urine once you're in the right area. So this There's is some urine. urine. There we go. So I know that my bladder is right there. So how far down do you think your distance is going to be there? I mean, I'm getting it right here, right here, right here, all of that. So it's not going to be very far. Yeah, yeah. Because that's about that far in. So I'm not going to go much further than that. So I know my trajectory now. I know Okay. where I want to go. So you have to always make sure that with this kit in particular that you're ready to go Uh-huh. with your catheter because it's Okay. really fast. So I like to make sure that's ready. Okay. Because once this gets in, the urine just starts flowing. Starts flowing out. Yeah, And so then, you so, want- so what do you hook up to it then? The catheter, and then you have to inflate it and then pull out this plastic trocar. Okay. So it's just a bit messy for a while. Yeah. Alright, so I know my trajectory already. I just go into my hole. I know I'm probably going about that deep, Okay. and then I just, So it's basically just pushing, taking a trocar in. There you go. there's my urine, Okay. and then I push a little bit more usually, Okay. pull this down. get Now this what'd you pull ready. down? What'd you pull This, down? this Oh. tab, Okay. pull this out, Oh, there goes the urine. and Oh there my goes the goodness. urine. It's coming out fast. Oh my goodness, yes. Yeah. So you want to get it in fast enough because the bladder will decompress Yeah, absolutely. You and don't- get away from you if you don't hurry up. Yeah, absolutely. So then you're blowing it up. You put how many cc's in? Just 10. Just and 10. then you pull this And plastic trocar up. Choke around, it strips away. Strips right away. Well, and look you're at done. that. Okay. All done. That's it. Okay. It's a lot more setup than the actual. The actual procedure, yeah. Like And we see the urine. Here's the urine just kind of pouring in here. But if he's had a huge bladder and he's and it's just you don't want it to not empty too fast, or is So, it- so yeah, I personally, there's all, Some of there's no real rules to it. I know. In terms of the diuresis. I personally, if it's a lot, I'll drain like half and then an hour drain more. But drain some more. Okay. So do you suture this in? yeah, I'm just gonna secure this with a little nylon stitch. It stays in for 6 weeks. Okay. Before the first change. First change is usually done in the urology clinic, In and after urology. that, anybody could do it. Okay. Usually we do it with a council tip catheter that has a hole at the end so you can change it over the wire if needed. Yeah, usually I would use that instead of this catheter because okay. then if something happened and it came out part way, you could just feed a wire through it and make Yeah. sure you keep that track. Okay. But it doesn't really matter after the first change. Okay. The urine looks a little bit cloudy. I wonder if it's Yeah, I'm Yes. going to tell him to give him some Rocephin anyway because Yeah. I was already instrumenting him down there. And right. Yeah, A lot of instrumentation going on. Well, thanks for helping us. Yeah, no let me do worries. this video, and I want to thank the patient for. You put a single stitch in there. Yep, just one stitch down. And then I'm do you gonna it around. tie it around there then, Mhm. just like a chest tube Yep. sort of thing. Hey, so what potential complications are there with this? Obviously, missing the bladder. Yeah, the biggest worry is why we ultrasound is to see if there's going through the bowel Yeah, or something. So right. we don't want to go through the bowel.
Other than that, I mean, same as any invasive procedure, there's always risk of bleeding. You can hit something. Okay. That's why you want to stay more midline, you Yeah. know, not to the side where you get Yeah. the inferior epigastrics, so that'd be crazy And- lateral, so I don't think you'd ever get that. But Yeah. it's mostly just worrying about bowel and making sure you know what's under there. That's why I was like a little bit off of midline, because I know that there's a suture line that's kind of right in the midline. It's very close, but like I just went a little bit off midline just to make sure I avoided it. And then obviously infection would be another, so bleeding infection or. Yeah. Yeah. All right, thanks. Thank you. How many, how much have we gotten out of this bladder? So we're about 4,000 at this point. About It 4,000? just keeps going. And it just keeps going. 4,000 ml. Look at that. Procedure of formal suprapubic cystectomy. Make an incision through the skin, subcutaneous fat and linear alva. Extraperitoneal identification of the bladder, and then insert the pastry suture on the wall of the bladder. And make a step to open the bladder. Insert the medical catheter through that step incision, and then seal with the inserted pastry suture around the catheter. Take out the other end of the catheter through the separated step incision in the abdominal wall. And then abdominal wall incision was closed back in layers. And the important thing not to forget is the documentation. ဒီပုံလေးကတော့ SPC ထည့်ပြီးတဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျုပ်ပေါ်မှာ tension မရှိအောင် urine bag ကိုထားရမယ့်ဟာကိုပြထားတဲ့ပုံမှာ complications တွေအနေနဲ့ကတော့ bleeding and hematuria တွေဖြစ်နိုင်တယ် infection ရနိုင်တယ် encrustation and stone formation တွေဖြစ်နိုင်တယ် blockage and difficult removal of the catheter ဖြစ်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ sequelae of the intraperitoneal passage of the tube ဖြစ်နိုင်တယ် Additional care should be taken in patients after catheterization of chronic and acute or chronic retention of urine because they can present with decompression hematuria. Therefore, sustained relief of pressure must be needed. Monitoring for the post-obstructive diuresis due to the loss of corticomedullary gradient will also be necessary. အခုပြောခဲ့တာတွေအကုန်လုံးက immediate management to relieve the acute retention of urine ကိုပြောခဲ့တာပေါ့နော်အဲ့ဥစ္စာလုပ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ specific treatment of the underlying cause ကိုလုပ်ရမယ်ဥမာအနေနဲ့ BPH ဆိုလို့ရှိရင် medical treatment ပေးမှာလား TURB တို့ prostatectomy တို့လို surgical treatment တွေလုပ်မှာလားနောက်တစ်ခုကကျတော့ stone infection ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်cystolithopaxy လိုမျိုး stone removal procedure တွေလုပ်မှာလားနောက် urethral injury urethral stricture တွေကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် reconstructive surgery တွေလုပ်မှာလားပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး underlying cause တစ်ခုချင်းစီကိုလိုက်ပြီးတော့ treat လုပ်ပေးရမယ် complication of retention of urine အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ acute one ဆိုလို့ရှိရင် urinary tract infection တွေရနိုင်တယ် hematuria တွေရနိုင်တယ် acute kidney injury တွေရနိုင်တယ် chronic retention of urine ကြောင့်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ urinary tract infection ကနေပြီးတော့ urethritis cystitis urethritis နဲ့ pyelonephritis တွေအထိဖြစ်နိုင်တယ်နောက် renal scarring တွေဖြစ်နိုင်တယ် urolithiasis တွေဖြစ်နိုင်တယ် acute kidney injury ကနေပြီးတော့ chronic kidney injury အထိဖြစ်သွားနိုင်တယ်AROU ရဲ့ management နဲ့တိုက်ရိုက်မသက်ဆိုင်ပေမဲ့သိထားမှာတော့ management of the patient with the catheter ပေါ့နော် catheter ထည့်ထားတဲ့ patient တွေကို regular cleaning ဘယ်လိုလုပ်မလဲ prevention of the dislodgement and injury နောက်တစ်ခါ catheter block ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲ catheter ကိုဘယ်အချိန်မှာ change မလဲနောက်တစ်ခါကျတော့ဘယ်အချိန်မှာဖြုတ်မလဲနောက် removal of the retained catheter ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေလုပ်မလဲပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ရှာဖတ်ဖို့အတွက် suggest လုပ်တာပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်